Supermercado n'Animalandia. Cargada va la jirafa con una buena garrafa. Viuda triste se ha quedado y va a vender al mercado. Vendo el churrito caliente y el vasito d'agua ardiente. El parroquiano elefante lleva una tropa constante. Caracol, junto a la pila, de su casa un piso alquila. Doña Tortuga y don Oso venden queso mantecoso, quesitos y requesones, especial para ratones. La simpática lechuza vende la fresca merluza. La vaca vende morcilla, doña Cerda, mantequilla. Y está vendiendo don Gato el rico foie gras de pato. Doña Foca y don Pingüino venden helado fino. Dos búhos que son poetas venden cuentos y cometas. Y lo mejor del mercado es que todo es regalado.